Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chunginchung Television zaucna bammei guay ta thanc rui e, asei banchet bu zaeng ruh khabu mei guayna khang The Tamenglong Times khatni The People's Chronicle tuang kabi swmei cham patau palounamei cham tampatmei Thuizinlu Maringmei. Reymei khou The Tamenglong Times khou hylou e, Central Government tuang Ministry of Home Affairs mei khin nunc le United Naga Council, UNC tuang khin nunc rui Friday nung Delhi khou tripartite talk twmei meeting bam dat puni the. Kandihmei nunc rui World Mental Health Day mung doulanei langpatna bammei khou hei Makam Hospital and Research Institute, Longmai Noney tuang conference hall khou ni tatkei kan the. Nagamei nunc tuang pi rou tei United Kingdom khou auction sw khang twmei tei Nagamei nunc rui objection swmei tang thak tat kan the. 19th century dou Nagamei nunc pi rou chui kanei khou auction sw khang twna UK base swmei Son Fine Arts rui bam tuang the tiki thak tat kan the. Congress khang pheykamv gaybumei thek akhat khou asei party khou meic gaanv chaku gut dat kan the. Kaniw pang khou tei ex-minister Langpoklakpam Jayanta Kumar khatni ex-candidate Oinam Romen ni kazauh kan e. Israel le Lebanon kak khou ri hei naina bam e. Beirut kaidai khou Israel tuang attack nai dat kanmei khou tei mansei ruh khabu panty tat dat kan the. Meic rekdei tachat kabiu kan e twna asei tuang cham khou sa e. Katang khou The People's Chronicle khou hylou e, Keisam tuang AC former minister Langpoklakpam Jayanta Kumar khatni Oinam Romen National People's Party kumna baihbaihmei Zilla Parishad members, councillor, ward members guay Congress Party kazauh the, baihmei guay ni kazauh dat puni the twna ex-Chief Minister Okram Ibobi rui sa kan e. State Cabinet meeting khou Chief Minister rui kapi swna tatkei kanmei khou development project azuh hei approve sw kan the tiki recognize sw makmei nam guay khang thu schemes and welfare program tii lak ge twna sa pat kan e. Chief Minister N Biren rui Skill Training Centre khatni night shelter kathumh building and construction workers guay khang doulanei tei inaugurate swlou kan the. Khoutei Manipur khou latlu gay bammei lam hei centre ruina pari rathau puni the twna ni sa kan e. Kandih kapwm khou tatkei kanmei World Mental Health Day hei Manipur khou ni It is time to prioritize mental health at workplace tuang latdyn bang khou National Health Mission khatni Directorate of Health Services Manipur ruina ni langpatna tatkei kan the. Lon kathumh tangmei Hordrawan Cosmo Festival hei Paureinam Chingai Block khou doulanei khou rui kahou kan the. Youth Forum for Protection of Human Rights ruina Chief Minister Biren Singh akhatni Veterinary and Animal Husbandry Minister ta Manipur Police hapta kangzei bung khou lou bammei guay ta cheksinna zaugutlou khang appeal sw kan the. UN General Assembly ruina ni members ruh tachat kathan Human Rights Council 2025-27 tuang term khang kada kan the. Kendra khang tournament tatkeina bammei khou Nambul Kendra le Wangoi Kendra tali khou hei 21 by 21 khou draw tat kan the. Lon kanei tangmei Women's Premier League 2024 doulanei Astro Turf khou kahou kan the. Katang dat khou tingnei lam laalou dat khou, changmei temperature rui 26 to 18 degree Celsius, neimik rui loukhwan khwang pungu khou rui tingzin khwang padeih makhai, gaanv khou mong nai e, zimang khou mong kei puni. Asei kung swna thu kabi swmei cham tampatmei mei dak rui lalou the, zaucna bammei guay ta ni manggay di kho.